Yo soy José Alejandro. Yo empecé a dibujar a la edad de 5 años y me he desarrollado mucho en esto porque me gusta. Me gusta hacerlo bastante. Aquí nos dan cariño y nos respaldan mucho. Desafortunadamente el entorno de los pequeños es muy difícil, hay mucha violencia, mucho robo, violaciones, drogas. Es muy difícil para ellos y para sus mamás, que son madres, cabezas de familia, llevar a estos niños bien. Yo estoy casi segura que si Sentir Vida, Cascada, las fundaciones que ayudamos a estos niños, nos retiráramos, su futuro sería una cosa completamente diferente. Hay mucha necesidad en esta zona. Es una ladera donde a medida que llueve las casas se van cayendo. Mi nombre es Rita María Molinares Valencia. Mis hijos están integrados en la Fundación Sentir Vida. Se están alimentando como es debido. Le dan su carne, que tiene proteína, vitamina, sus granos. Si no hubiese sido por la fundación, realmente no sé qué hubiera sido de mí y de mis hijos. De corazón no sé qué hubiera sido. El futuro de mis hijos no lo quiero como el mío. Yo los quiero ver detrás de un escritorio, andándose el pan de cada día. La C de casa con la P, la N y la campana. La M con la PA, así. Comienzo a hacerlas aquí. Esta misma la pasa para acá. Mar. Quieres vivir, vivir, soñar, quieres soñar, soñar, vivir, vivir, soñar, reír, cantar. Quieres decir, decir, poder hablar, quieres hablar, hablar, quieres reír, reír, hablar, cantar, soñar. Quieres decir que el amor es algo más que solo andar, que es libertad el expresar lo que sentimos. Alejarte de lo normal, de lo que te hace bien o mal. Alejarte de lo que te hace reír, reír. Pensar que el tiempo se va, que todo cambia de lugar. Aquí, allá, acá es igual. Puedes probar fuera de este lugar, intentar quererte superar. Lejos de ti, lejos de aquí.